Владимир Кызласов асхы саймандага милиция пөлінжер армия сонан келген. Анын оқсығары ол қызылжардаға милиция школызындар пілсаларға ызылған. Анын өкірдігінің кізі асхы саймандаға Равуданың учасковойына тұрғызылған. Бір жыл базының оғаловны тілік бөліне 900 болу бұсыған. Шоқ жүрек керек Владимир Кызласов 900-ның басқа спорт қыттың қынжан. 1993 жылды милиция лейтенанты Владимир Кызласов сайбық жүргізе шоқ еті салған. 9-ын мақаша тұлдырған үшін аның шағынларына өнетін орден жетірілген. Аның 2 жыл пазының асқыз айманды аның құмыртқызына шарылығын боксшы Марғылар ертірірдің ешарыдыға алған. Инициатива біздің неме Роуданың тақта ұшыларған, что проводить болуға жа, анды кем как раз тренер Средней Азия келген, Шалгенов, Елекен Семенович келген. Анын кем сұрыпшылар қадыр, кем турнир повесе жа, боксынан қадыр. Амин, чоқ Кызласов турнир проведи, а уже боксер был, а какая разница? Боксер был, боксер да, какая разница? Он же магатка был, спортсмен магат был, определенный след магат оставил. Давай я начну проводить, я начну начали проводить последний турнир. Аға қозы олар республика сенінде ертірілсіғанар. Басты панда олар аралысығанар, бүйінгі күнді тізің бокс жоқстарын сар бақтырсынып шылар. Бүйінгі соревнование жоқ 18-ші жылы болшы. Аңар всегда ветераны уголовного роста, ветераны, там же он ГЗУ уже, а состава милиции уголовного роста. Мы всегда чтим память там, и постоянно мандат турнир был за постоянно кильчевс. И там ветераны, а состава милиции он тоже киль, мандат раз за присутствует. Честь его, сана никогда он пильчевс, и там захсту всегда хода больше. Асықстағы Сергей Карамчаковтың адынан спорт комплексінде ерткен боксшы Пүлгі Марғыларға Алтонға шағын қызды шылысқан. Анды 1998-1999 жылады түрен олар ұстарын сынанар. Олардың көп сабазы спорт ұзына кандидатор, базы Хакасидаға боксшы піріктірілген командының аралышылары болшалар. Бұл соревнование является как бы отбором на сибирский филиальный округ, который полар Томске, да. Шибырги, Тёртчий слоден посталар апрельда. Я, ну андар паралар победители паралар андар. Шибрга тюрт марта асха ширинде боксче пазы паролог маралар иртерлер. Республика синде гол турнир асха сайманде боксте тилде пастан тренер Иннокентий Шалгиновтың хумуртқызына шардылар.